Assalamualaikum, Bang. Iyo, Bang. Alah, Bang, awak lah paniang-paniang cari dari tadi, Bang. Lah 2 jam awak puta-puta. Iyo, Koto Lalang masih alah lah, Bang. Iyo. Iyolah. Lah masuak gang lo, ah. Bolok itu lah. Ah, iyolah, dah. Iyo, banyak tanggalan bis tu. Iyo, iyo, Bang. Jadi, Bang. Ah, iyo, tampatnyo, Bang. Oke lah, Bang. Oke lah kalau begitu. Tunggu di sini, Bang, yo. Ah, di, Bang, iyo, Bang. Iyo, Bang. Eh, gata-gata tangan ko. Eh, gata-gata dia. Ko mungkin kaba gembira ko mah. Piti masuak lah. Ha, tagata badan tu dah. Ha. Kalau biaso lah kita tu. Masuak lah. Ha, tibo-tibo lah, lah tando ko, tando indak. Assalamualaikum, Pak. Pak. Assalamualaikum salam. Masuak, masuak. Dari mano? Iko, Pak, awak dari rumah, Pak. Tapi dari tadi, Pak, lamo taputa siko, ah. Oh, sia cari? Awak tanyo apo, rumah Om Rul, Om Rul je, Pak. Ado kawan nyo nyuruah cari rumah Om Rul, nyo suruahnyo awak. Yo. Awak kan di rantau, Tambong. Yo, yo, yo. Pulang nyo suruah awak mancari rumah Om Rul keceknyo. Ah, yo. Ah, tu paniang se cari kecek tu lalang lah masuak-masuak gang tu, masuak anak tu, subuah tahu, Pak, rumah, Pak. Ai. Nak Om Rul ko banyak, mah. Yo. Om Rul, Om Rul manggaleh rokok, BBM. Ah, ndak, ndak galeh rokok tu donyo keceknyo Om Rul, Om Rul Sedot, ya. Sedot, Sedot tu. Sedot doh. Nyo musisi, penyanyi, artis. Om Rul Cepot aja tu. Indak. Nyo penyanyi, artis atau manganyo? Sia, sia? Inyo buek lagu karajo, Pak. Itu artis tu mah, musisi tu mah. Ayo musisi, musisi. Kalau apa, masuk dulu. Ah, ayo, awak, Bapak. Masuk, masuk lah. Eh, Rul, Om ko? Iyo, masuk, masuk, Pak. Ni, alhamdulillah. Ah, masuk, masuk, Pak. Ni, iyo, ko ya. Deh, Om ah, deh, Om ah. Alhamdulillah. Maaf yo, Om ah, tadi awak nak tantu kawan ko, dia nyo pasang ka awak, kecek. Nak mano? Nak tahu apo namo asli Om Rul Pedot, kecek Om Rul Sedot je tadi. Ndak, namo ambo Rul Pedot, musisi di YouTube. Iyo, iyo. Untuk Lubuak Kilangan ko baduonyo yang musisi tu. Iyo, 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 iyo. Tah, Rul Pedot, iyo. Epi Perdana. Iyo. Tu ado anak angkek ambo, cek Hen Kuto. Oh, itu. Iyo, tu lain. Iyo, ado salahnyo dek ko, maaf. Oh, maaf. Ah, iyo, awak caliak dulu di Google nak. Yo. Ado Rul Sedot jo namo e. Nyo, tapi nyo nyedot WC ko, ah. Nyo punyo WC Rul Sedot, kecek ko itu. Tu ado tu, tapi tak siko doh. Nagari 70 tingga. Yo, awak bakawan ni, yo. Oh, lai kawan jo? Lai. Jadi, ado. Apo? Lai sharing lah. Yo, Rul Pedot, Rul Sedot. Ado. Nagari 70. Iyo, iyo. Ha. Ah, di ko. Ha. Nan abang waktu nyo kan ka apo, ka Yo. mambuek lagu. Jadi keceknyo, ha, turuiklah Om Rul tu. Boleh, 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 boleh. Ha, sampaian pasan ambo. Baso ambo kan maminta lagu samo baliau. Yo. Ah, inyo kebetulan kan inyo studio, Mas. Mano, mano? Ni tahu namo yo? Iyo, baru tahu ni, tapi bacarito se baru. Ambo tu mandanga. Ndak tahu dah. Nak namo sia? Namo keren, namo keren, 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 keren. Namo kerennyo, nyo si Bule-Bule. Nah, kalau Bule tahu tu. Tahu, Bang? Awak tu mantuang. Iyo, gagah. Bule, iyo. Kok gagah lah? Iyo. Sekitar umur 40 paling tinggi lah. Ah, ndak, lah lewat 20, 42, 43 bulan. Yo, buliah lah. Tahun 79 mah. Eh, 79 tu mah. Iyo. Nyo di bawah adik leteng adik awak tu mah. Iyo, nyo di bawah kakak kau. Ah, itu, iyo, di pas bawah, bana tu mah. Pas bawah kakak bana. Nyo kakak. Iyo, kakak yo. Nyo anak Bukittinggi asli tu mah. Iyo. Iyo. Nyo apo yo? Iyo weh. Tu jadi nyo marantau setelah tamat sekolah ko. Iyo. Ah, jadi kepastiannyo baa kini? Ah, ndak. Iyo tu tanyo lagu tu, kawan. Ah, kini kan lagu baru, 3,5. Ndak kurang tu. Jadi, yo. Jadi, makasih yo kamari. Awak yang pertamo nanyo lagu. Yang mano? Sudah tu, dek karano awak tamu. Yo, yo. Awak nanyo kopi dulu. Ah, mantap kalau itu sekalian. Itu awak tamu deh. Alhamdulillah. Ko iyo bana awak kalau masalah kopi, ko berbagi rasa awak. Lah, biaso minum kopi lah siko, standby kopi, Om, yo. Yo, ambo tu standby di posko. One day, one care. Iyo, iyo. One day, one care, artinyo care, berbagi. Yo, yo, makasih, Om. Alah. Ndak masalah pitih ko lah, masalah 10 lagu ko lah jaleh ko, ah. Dulu, Om. Ko kopi sini pakai dulu, Om. Lain. Ado DP-nyo, Bang. Ko, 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 ko. Oh, iyo, ayam, Bang. Ndak bicara pitih-pitih. Kini zaman pitih, time is money. Ah, iyo, kalau itu beko kecek lah beko ka Bang. Oh, iyolah, nak. Tapi 10 ribu, ambo kan di kuitansi beko ambo buek tatap tigo satangah. Sebagai sinar pengantar pos, berbagi rasa tadi mah, mantang kamari. Iyo. Ambo agiah beko pitih barasi, tahap satu, iyo, 2.000. Jadilah, Om. DP-nyo 2.000 lah. Iyo. Ah, kini adonyo, tadi kan kami lah ado jadwal di studio kini ko mah. Iyo, iyo. Jadi, maambiak musik cewek. Jadi, Om ka pai dek ko? Iyo, Epi lah nunggu ni, Epi basandang. Ah, kini, bro ka tingga di siko atau pai samo ambo sambia mancaliak-caliak vokal ka tu baru? Nah, itu doh, Om. Ah, itu dah jalan. Ambo ndak musti doh. Ndak, ndak. Ambo ndak ado musti doh. Ndak, ndak, Om, musti awak ka pai nyo. Yo, musti awak ka pai nyo. Ah, ndak. Ambo tu tagatu doh kalau lamo-lamo siko kan. Awak garah nyo. Ndak ado, ikhlas tu mah. Ikhlas tu. Jadi, jam bara awak dapek kepastian pitih, pitih, pitih? Awak telepon lah, Bang. Adin. Ado lah. Samo sia jo, Om, sakali. Ado lah. Iyo, awak suko na jadi gaya Om tu Joshua, Om. Ndak ado. Kalau pitih masuak tu cocok lah. Jadi, Om. Jadi, samo apak isuak baduo? Iyo. Alah, baru. Nah, nah. Ka saruang bawa yo, Om. Iyo, tantu sumbayang ko jan sampai tingga. Itu terlampau bijak. Limo wakatu kato Allah. Ayolah. Lah. Iyo, iyo, samo sia yo, Om. Yo, yo, abang pai dulu yo. Dadah. Ah, jadi, Om. Ah, kalau lah.